Cause if yuh waan good, yuh know, yuh nose haffi run. And a legitimate something dem yah. Yuh hear? Legitimate. Alright, yo, bless up yuhself, yuh know, dawg. Yo, mi deh back inna di street, yuh know. Alright, hang yuh business, man. Mi deh back yah, man. Shirley Crab. Oh, so, mi car deh. Bredda, bredda. Eh? Mi nuh tell yuh. Feel like a so it a go. Eh? Bumbo, mi car deh. Mi nuh have a car. Oi, mi seh, oi, oi, listen to me. I'm gonna put one in your forehead. Hey, boy. Please, nuh kill mi, nuh kill mi, nuh kill mi. So how dat a go look fi mi tek up miself, go give in miself fi crime weh mi nuh do? Den it a go look like seh a mi do it. Yuh hear seh mi friend Shirley Crab come from jail, though? What? Weh yuh seh? Oi, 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 oi. Yuh a joker. Mi nuh waan hear dat. Yuh a joker. Mi nuh waan hear dat. Yo. Yuh know seh, pon Popeye News, mi just a watch di video, yuh know, seh Richie Crash deh a hospital lidded. Amber, stop tell mi foolishness. Dem did waan somebody fi wash plate. Yuh nuh need subject fi wash. Nuh bodda tell nobody seh a mi unu buy it from. Tell yuh father seh mi, Shirley Crab, don't sell likkle bwoy weed. Yuh hear mi a tell yuh? Move from so, man, and go down to yuh father, man, and don't come back round yah so come bout yuh waan buy no weed. Hey, bwoy.